huvitav küsimus, kas Eestis on üldse nii Ameerika sõbraliku linna kui Rockvere? Mõeldavaid, mida rahvas rääkis. Andres Rokkar tahtnud külla kutsuda põõsa Jüri enda. Põõsa Jüri on ju vahva, et saab tulla Eestisse. Tallinnas on palju rahvast, kuid kas sulle meeldib see? Kui sa plaane pead, siis vaata ringi, kuskil siin on meie väike ringi. Ja arud saad, kui ei tee tüli, tule, oh tule, oh tule, meile põõsa Jüri. Guantanamos para el ver Pidu laual veini porsi juba Eemal pais mas platsi kusa kupe Service on okei, nuga pole Tule, oh tule, meile põõsa Jüri Amerikat. I love you, Rockvere! Amazing and crazy, amazing crazy city. Linnuses on kaudi vaate, kus turvarisk on täitsa null. Isegi ei saa pillaaden, seal lennuki ja pihta sul. Meile suurprogrammis vastuka ja talli Tartu Tüüri Tule, oh tule, hülla meile Tüüri Tule, oh tule, meile põõsa Jüri Tule, oh tule, meile põõsa Jüri Aitäh, Mirjam! No nii, need olid...